Pasaylo ako sa kong mga sala. I receive Jesus Akong gidawat si Jesus as the Lord of my life. na mahimong Dios sa akong kinabuhi. Because you died for me, Jesus. Tungod kay ikaw, Jesus, namatay para nako. I will live for you. Mabuhi ko para nimo. Give me your spirit. Ihatag na ako ang imong espiritu. Fill me with your spirit. Pun ako sa imong espiritu. In Jesus' name. Sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 Now, if you Amen. prayed the prayer in your heart Nagkaroon kung nag-ampo ka na sa imong kasing-kasing and katulad you niya. meant it, Unya imong yung the Bible says that God has written your ang name. Biblia nagsulti nga giyan ang isulat imong ngalan. I don't know you, Wala mi kailan ninyo. but God knows you. Apan ang Dios kailan nimo. And He's written your name Unya gisulat na niya imong in ngalan the book of life. sa libros kinabuhi. And you're saved Unya now. karon luwas na kaigsoon. Amen. Amen. Wala pa Bless you, yan, Diyos. bless you, bless you. Hallelujah. Amen. You can be seated. Pwede mo muling kung pagbalik. But if you're sick in your body,